Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no sa ye khnari nai. India bai Pakistan ni kau no tui ye, abo ni khupor kta rao no chung cheha khnalai phi na tini bo video ni dei khe ye. Khe chung lai phaimo rao wo gbangma no khna ha, khe nai ye pho no nuh ha. Operation Sindoor mo, 7 May wo, akhe abo ni khuiphi uchih 10 May wo khebu lai thanngnai 10 May Saturday yo, arphuh wo khe ceasefire jang bai jang bai, tre le ron onglai si ya, kaulai grum si ya hing ye mthaoh yagmo rao no pati ya ye Pakistan brouh rao uchih ha attack khe phi ye, thaohlai mai ya khong ye tongmo rao chung joto no sipai ou khe. Abo dei no tini bo video wo khe ang nrao no uchih ha sa ye khnari nai. Tini yo khe 12 May 2025, May tal ni nougkha, sal 12ma, borsi saisi ni kholphehba. Hing khe tini ni sal jora wo le tma jora wo so onglai phi ye tong ha India bai Pakistan le, akhe tma jora wo so kathaohlai phi ye tong ha. Abo deima rao no tui ye tini chung bo video ni dei khe ye srai srai kau ruh bai silai nai. Khe abo ni baoh panda nrao joto video no raisamo nching kathaoh ya jora nai ye tong di, abo ha sing khe nrao kaham khe khna ye bchi mai nai. Khe phai di tini ni khupor chung salai nai ra na. India bai Pakistan ni kau no, tini ni je update mai somo dei yo chung sa tha sing khe, uchih ha, ceasefire khe yag naima jang bai jang bai country kenoi noi ba haktor, Pakistan haktor bai India haktor khongnoi noi no uchih ha tini yo, brao salai phi ha, abo no tui ye achouhlai nai hing ye, tini yo uchih salai yag phi ha ceasefire ni baoh panda wo. Ceasefire mo khe jang bai jang bai, tre keha bai keha yak ma tang sa ya ma, chung ha kau khe keha bai keha, kau hinglai mai ya ma, tre kaulai ni nang ya khe kchangma khe ye joto janja ni ostro no ruhsa yag naima ni baoh panda wo khe ye, keha mthaoh yagmo se. Khe sa tha sing khe lai thanngnai, 10 May 2025 Saturday hna lai thanngnai yo, chani sal. Arphuh wo pho ceasefire already khe yagpaimo se, bo sal pho Pakistan rao brao se pati ya ye uchih ha sraha ni bsing yo, 5 PM ni jora wo khe joto jang bai jang bai thaohlai yag nai hing ye Saturday lai thanngnai, sarui ni dainbama somoi basuh wo khe keha bai keha tre le jang bai jang bai, maha maha tanglai sti hing ye mthaoh paimo se, arphuh abo no pati yama ni khe ye Pakistan rao sraha ni bsing yo attack khe phi ou Kashmir ni gbangma zaga rao wo. Abo dei khe mo ni baoh panda wo thaohlai mai ya khong ye tongmo no, 10 May ni tini khe 12 ong ha, nougkha salha salnoi no ongphai ha tini bai khe. Khe uchih tini yo khe salai yag phi ha ceasefire ni baoh panda wo, jang bai jang bai achouh ye chounglai yag naima ni baoh panda wo khe ye. Khe abo ni khuiphi ye bo lai thanngnai 7 May 2025 wo keha Operation Sindoor hing ye chini Indian ching yo, Indian Army bai akhe Air Force rao brao pal khe ye keha operation khemo. Aboro wo, blong brouh thoi ye thanngmo rao khe blong brouh camp khongskuh no 25 minutes ni bsing yo kauphi pai ye hoih yagmo rao chung joto no si ou khe. Aboro wo blong brouh thoimo rao pho confirm khe ye sa yag phi ha, bo khe chini DGMO India ni, bo khe Director General of Military Operations ni houhgra rao se, brao srai srai khe sakhlai khnari ha. Arphuh wo abo operation wo, bo Operation Sindoor wo blong brouh khrouhsuh so le thoiphi ha abo rao no pho. Khe brao samo dei asing khe khrouh 100 ni slái pho se thaoh ya, thoi ha hing ye sa ou, arphuh khrouh 100 bo le confirm hing ye brao khe saphi ou. Khe abo dei khe ye khrouh 100 ni slái pho gbang thaoh ya, abo operation wo blong brouh pho no thoi ha hing ye brao khe sakhlai phi tong ou, bo DGMO ni houhgra rao, akhe bo Lieutenant General Rajiv Ghai hing ye naiha, bung khe bodei khe saphi ye tong ou. Khe abo ni khuiphi ye tini ni kau no sa ye tha sing khe je bo ceasefire ni kau no tui ye chounglai yag naima wo tini sarui ni 8 PM ba sarui ni dainchaihma somoi, bo 12 May 2025 tini ni sarui ni 8 PM wo khe chini India ni Prime Minister Narendra Modi bung pho no bo ni kau no tui ye sakhlai ri nai joto haktor ni brouh rao no. Khe abo ni khuiphi ye tre thai ya khe chung joto si ou lai thanngnai yo, gbangma airport rao no mthaoh ye tong yagmo, bo khe 32 airports ka wo chini India ni bsing yo abo rao no brao krungha pho ma baihkhouh ya, ma phai ya khe ye khepai ye tongmo. Hing khe abo rao pho no tini yo khe, sakhlai ye ri yag ha, bo rao pho no daiphroi no, brao no pho, jai khe ye thannglai phailai maimo khe ye khusa ye ri nai hing ye abo je hold khe ye tong yagmo, mthaoh ye tong yagmo airport rao no pho no daiphroi khusa naima ni baoh panda wo abo rao pho no sasoing yag phi ou khe. Tini ni jora wo khe bodei khe ye no khupor phai ye tong ou, asa khe yo daiphroi no jang bai jang bai thaohlai ye hamlai wanou hing ye. Khe tini ni baoh panda le bo asuh no, bo je asuh video bara khe nono sa ye khnarimo ni bsing yo bo khupor thaiha thainoi nrao no sa ye khnarimo ni bsing yo nrao tre masuh samchumo rao to asing khe nrao janja ni choungmo tola comments wo khe sirao nai ta pho di khe chung chih malai phi na tre bodei bodei video kta wo nrao joto video no raisa monching kathaoh yan jora nai tongmo ni baoh panda nrao joto no khakchang.